Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé eçé onará dekódde yá, Ruáingga bóinain ókkol fuain só ceittá, mani telbaganor mazé onará dekódde. Iínoré dóijje dé, Martim ejensi zibá asé dé asé ibár torfóttu. Toi itarár mamala keén óiye dé, kiyólla dóijje dé, ar hontú aiyé dé, keén keén óiye dé, zainto zetará sóri tará fúniba. Toi aziya tarík óilde 14 tarík Epril 2026, aziya din óilde mongolbar. Te hóbor ziyán onáráre añí buzái dite asé, yián óilde Malaysiar Selangoror zibá niki Martim ejensi asé, íbar torfóttu nelaiyé dé endilla hóbor. Te e hóboror mazé likké dé, endilla, Martim ejensi hoilé onára kessú óite fare nobuzíba. Martim hoóde zibá niki Malaysiar mazé hudún doriyar lainor fous asé uá, dola nebi ókkol, dola fucák loiyóre doriya sóle dé. E department íbar torfóttu doriya buizóne. Te endilla Selangoror ziyán niki Pantai Batu Laut hoiyóre ziyán niki asé, Pelabuhan Kelang mazé eriya buizóne. Te endilla Martim ejensi torfóttu endilla uggúa operation solaiyé. Toi operation solaiyóre 12 zon hañsé hañsé maincóre ítarare dóijje. Toi iínor babote hoiyé dé motafe zibá niki endilla, Pangara Martim Selangor, yáni Selangoror Martimor zibá niki captain asé, zibár nam óilde Abdul Muhaimin Muhammad Saleh hoiyóre. Ítarar torfóttu goto foóru guzori giyé dé ratiya 2 bazi 30 minitor mazé endilla uggúa bútoijja kúfiya malumat faiyé baade ítara uggúa operation solaiyé doriyar laine adde endilla kulor uore. Toi ítara foila cúruttu nebiye ítarar but ziyán niki asé dé asé yíanoré loraiyóre endilla goríyoré kessú manúic dóijje dé asé ódode. Te háir ítara ziín niki eçé manúic dóijje hoóidde asé, onára dekódde asé yá, ítarar dóronor wajá óilde ítarare gair kanuni document sára Malaysiar mazé góledde yíanolla buli. Ítara aiyédde hontú hoó faróne, Indonesiattú aiyédde. Buijjó niya? Toi eçé manúic ziín niki dóijje dé asé, íinor mazé duizon morotfuain óilde Indonesiar, uggúa morotfua óilde mani añárar Bormá decítta Myanmaror, Ruáingga hoilé hoi faribá ódode. Yárbaade ar duwá guri guri morotfuain asé. Buijjó niya? Ódode añárar Ruáingga yáto Bormá decítta eriya. Yárbaade tinnúa Indonesiar maiyafuain asé. Yárbaade tinnúa añárar maiyafuain asé. Yárbaade ar uggúa gura maiyafua asé añárar ódode. Yáni añárar Bormá decítta yáto Ruáingga hoilé hoi faribá, total háñt zon asé, Indonesiar asé dé fañs zon, bekkúne 12 zon. Te háir eçé ziín manúic dóijje dé asé, ítarar boc óilde 3 bosórottú dóra dóriyoré 39 bosóror dormiyanor mazé. Eçé yáni guri guri fuain tin sair zon asé, maiyafuain adde morotfuain, íin añárar Ruáingga fuain eriya buzí faijjóne. Toi yárbaade ar ziín bodda bodda maiyafuain asé, morotfuain asé, añárar Ruáingga, total háñt zon. Toi ítara bekkúnore hókumotor torfóttu ítara document check goijjé, ítara document dahái no fare dé yíanolla buliyóre Malaysia decór immigrationor kanun motafik ítarare kanuni karwai gorá zaibo hoiyóre, yáni immigrationor, Martimor torfóttu zanai dé motafik zanai giyé. Yárbaade aró sáte sáte Malaysiar Martim Agencies Department zibá asé, íbar torfóttu endilla kulor uore ítaralla entezar goródde, moicinolla, onára garí dekódde yá. Yiánoré yó seng goijjé. Toi yáni manúic ókkole Indonesiattú but bóriyóre Malaysiar ókkol ane, Malaysiar ókkoltú garí dekódde yá, yián bóriyóre endilla manúic ínoré zaga baza mazé supply gorédde endilla eriya buijjóne. Te háir, gair kanuni tolla buliyóre garí yián só ar mocin só bekkúnore loi baade ziyán niki Ibu Pejabat Martim Selangorot asé, e Selangoror Martimor ziyán niki headquarter asé dé asé, yíanor mazé ítarare foóñsai diya giyé hoiyé. Yárbaade Malaysiar Martim Agency torfóttu no zur diyóre hoódde, Malaysia decór bordari elakare endilla añára tight fit mozbut goríyoré raikki, mumikkattún endilla añára lagata mazé endilla añárar ziín niki operation ókkol asé dé asé solat tákiyum, táki Malaysia decór border, fanir bordari elaka asé, zominor bordari elaka asé dé asé, íinottú gair kanuni ze honó bizara insán ók, ze honó sis sai saman ók, baáre yó zai no fare fán, ar Malaysiar bútore yó gúli no fare fán, táki Malaysia decór ziyán niki safety security asé dé asé, yián kayem táke fán, añára lagata mazé solat tákiyum, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé dé motafik zanai giyé. Te háir acá gorí onára buzí faijjó, iín onára ziyán niki hóbor buzái dé asé. Toi iínor babote aksoriyot Malaysiar hóboror mazé warga Myanmar hoiyóre estemal goijjé, yián beci cúkuriya hoó foribó. Kiyólla hoilé, ehón zodi iínoré zodi ítara Ruáingga hoi estemal goittó buli, social media mazé iín tana-tani lamba cura beca beci óito, onára hoi faro, Ruáingga ókkol aksoriyot Bormattú, Bangladecóttu age Indonesia za, Indonesiattú but bóri baade hon decór mazé ane dé aiyé dé onára hoi faro. Toi yián loiyóre maincé tana-tani gorí thoó. Te háir zene ók, te acá gorí onára buzí faijjó bái enol. Toi Malaysia dec ziyán niki asé dé asé, yiánor mazé hon hon eddurin agor hálot loi, hon hálot loi onára hoi faro. Yar baade yó dahá zar goto haliya yó 200or uore, yáni 270 zonor uore hañsé hañsé Bangladecit táke Bormat, añára Rohingya koum Bangladecottu but bori aiyédde éçe, yáni Kendamin doriyar mazé dhufi giyé goi de éçe sirif no zon basi accíl. Toi buijjó né, manúic aijjó foijjonto át asé, anát asé, sirif ín ba ín buli no, Thailand ar de Malaysiar bordari elaka, ziyán niki Rantau Panjang asé, Malaysia decór Kelantanor sunge golotolo hoddé asé eriya, buijjó né. Éntu no dure, anédde endilla beca beci dóra hadde asé. Toi zinor babote kessú hóbor neiliyóre aiyé ar kessú hono no aiyé, buijjó né. Te háir añátte suge saire golti golot thain no tulon bála beci. Assalamu alaikum.